מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת חגיגה, דף י"ב עמוד א'. לאמיר נעמען גאנץ אויבן. זאגט די הייליגע גמרא, השתא דנפקא ליה מלמקצה השמים ועד קצה השמים. די גמרא גייט געברענגט דעם פסוק און געזאגט פונעם ווארט מקצה השמים עד קצה השמים לערן איך ארויס אז איך זאג פאר די מענטש קוק אהער, איך ווייס דו ביסט א מענטש וואס טראכט, איך ווייס ביסט א מענטש וואס וויל אלעס פארשטיין, אבער זאלסטו וויסן ס'איז דא גרעניץ. זאלסטו וויסן, פון מזרח ביז מערב, אלעס וואס איז אונזערע atmosphere געזונטהייט, hemisphere, געזונטהייט, דא אלעס קענסטו גיין טראכטן, קלער, פארשטיי, געזונטערהייט. די מינוט דו גייסט ארויס פון די מחיצות, צו מזרח, צו מערב, זאלסטו וויסן, דארט האסטו נישט קיין געשעפט. דו קענסט נישט פארשטיין, דו מענטש קענסט נישט אלעס משיג זיין. און פאר דעם זאלסטו וויסן, הייב נישט אן צו טראכטן, הייב נישט אן צו פרובירן צו פארשטיין. און פאר דעם פרעגט די גמרא, אז די פסוק זאגט מיר שוין, דו מענטשעלע, דו מיינסט דו קענסט אלעס, זאג איך ניין דו קענסט נישט, פרעג איך דיר אזוי, די פסוק זאגט אונז ווייטער, למן היום אשר ברא אלוקים אדם על הארץ. וואס דאס האט אונז אויך געזאגט זאלסטו וויסן, דו קענסט נאר גיין טראכטן פונעם טאג וואס די מענטש איז באשאפן געווארן, און אויף דעם האט מען שוין געזאגט ס'מיינט נישט נאר די טאג אליינס וואס די מענטש איז באשאפן געווארן ערב שבת, נאר פון אנהייב בריאת העולם, דארט קענסטו אנהייבן צו קלערן און צו פרובירן צו פארשטיין. אבער דו וועסט אריין גיין, וואס איז געווען פאר בריאת העולם, ווי איז די אייבערשטער, פאר דעם זאגט רבי איד, דאס איז נישט דיין פלאץ, דו גיי נישט טראכטן דארטן, דאס איז נישט דיין מקום. און פאר דעם פרעגט די גמרא לכאורה דעם פסוק זאגט מיר איבער די צווייטע זאך נאכאמאל, ס'איז די זעלבע געדאנק נאכאמאל, זאלסטו וויסן, ס'איז דא דא א מחיצות, ס'איז דא א געוויסע פלאץ ווי דו קענסט שוין מער נישט גיין, און פאר דעם פרעגט די גמרא וואס איז די דאפלטע לשון אין דעם פסוק? און אויף דעם ענטפערט די גמרא זאלסטו וויסן, מיבעי ליה לכדרבי אלעזר. דאמר רבי אלעזר, אדם הראשון מן הארץ ועד לרקיע, די הויכקייט פון אדם הראשון איז געווען פון די ערד ביז אריין צום רקיע, שנאמר, ווי ווייס איך דאס? און ער ברענגט אונז די פסוק, ווייל די פסוק זאגט אונז, למן היום אשר ברא אלקים אדם על הארץ, און ווייטער זאגט די פסוק ווי די ב"ח לייגט דא צו, ולמקצה השמים. דאס הייסט די מענטש איז אנגעקומען פון ארץ ביז קצה השמים ביז צו די רקיע, דאס איז געווען די הויכקייט פון אדם הראשון. אבער כיוון שסרח, ווען ער געמאכט זיין עבירה, הניח הקדוש ברוך הוא ידיו עליו, האט דער אייבערשטער געלייגט זיין האנט אויף אים, ומיעטו האט אים קלענער געמאכט, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, אחור וקדם צרתני, ותשת עלי כפיך. אחור וקדם איז כאילו צוויי לשונות פון אחור און קדם, יצרתני, צרתני האסטו מיך באשאפן, האסט מיך געפארמט. און פאר דעם זעה איך דא ס'איז געווען עפעס צוויי formations, איינמאל איז געווען גאר הויך, און שפעטער האט דער אייבערשטער געלייגט זיין palm אויף דעם, עלי כפיך, און האט אים געמאכט נידריגער, און פאר דעם זעסטו דא אין פסוק אז ס'איז געווען די הויכקייט און שפעטער איז געווען עפעס א נידריגערע מצב. יעצט צו זאגן אז אונז קענען דאס פארשטיין? אוודאי נישט. און נישט נאר די שטיקל קען מען נישט פארשטיין, די גאנצע עמוד יעצט מען גייט רעדן אסאך אגדתות, אסאך הויכע זאכן, און די גמרא שפעטער גייט נאך קומען מעשה מרכבה, און פאר דעם, פאר אונז דארף מען פארשטיין אז אפילו מען לערנט עס, אפילו מען טייטשט עס, אפילו פרובירט צו פארשטיין, אונז קען מען נישט משיג זיין באמת וואס חזל האבן דא אריינגעלייגט אין די גמרות. איך האב געהערט א שיינע משל אויף דעם, אפשר מיט דעם קען מען עס א שטיקל מגדיר זיין. ס'איז געווען א קעניג וואס איז שוין געווארן עלטער, און ער האט געהאט א זון, אבער נאך געווען יונג, און ער האט מורא געהאט אז די יונגע קינד וועט ווערן קעניג, אבער די באדינערס וועלן זיך וועלן זיך צונעמען זאכן פונעם קעניג, וועלן גנב'נען זאכן און אוועקנעמען זאכן, און ביז דער יונגעל וועט שוין ווערן גרויס, וועט שוין גארנישט איבערבלייבן פון אים. האט ער מחליט געווען, ער גייט צו א צימער דארטן, ער בויט זיך א פאלשע וואנט, איז פון הינטער די פאלשע וואנט גייט ער אריינלייגן אלע שיינע גאלד און זילבער, אלע טייערע זאכן וואס ער האט געהאט, שיינע paintings, אלעס גייט ער לייגן פון דארטן, ער וועט מאכן א פאלשע וואנט, און ווען די קינד וועט ווערן גרויס, וועט די קינד עס ארויסנעמען פון דארטן, און מיט דעם וועט ער פארשטיין, אה, קוק די טאטע האט מיר איבערגעלאזט א מורא'דיגע מתנה. איז למעשה וויאזוי גייט ער מאכן אז קיינער זאל נישט כאפן און די קינד זאל יא כאפן? אז דער קעניג איז געווען עפעס א גרויסער פיקח ווען עס קומט צו art, האט ער גערופן איינעם און געזאגט אזוי, די צימער מאך מיר שיינע בילדער פון אלע ווענט, די איינע וואנט בעט איך מאך עפעס א אנדערע design, מאך עפעס א וועג אז מען זאל כאפן א אויג וואס איז trained, א אויג וואס איז א פיינע אויג, ער וועט כאפן עפעס, עפעס קלאפט דא נישט מיט די אנדערע דריי ווענט, די איין וואנט מיט די אלע אנדערע ווענט, ס'קלאפט עפעס נישט, ס'איז נישט די זעלבע זאך. וכך הוה. די ארטיסט פרעגן פאר ווי, פארוואס, די קעניג איז נישט מסביר, אזוי האב איך דיר געבעטן, אזוי זאלסטו מיר מאכן. למעשה די קעניג גייט אוועק פון די וועלט, די יונגע קעניג, ער איז געווארן קעניג, ער ווערט שוין עלטער, און שטענדיג געדרייט זיך אין די צימער, און ער האט אויך באמערקט אז עפעס קלאפט נישט מיט די וואנט, און ער געדענקט דאך זיין טאטע איז געווען איינער וואס האט פארשטאנען, זיין טאטע האט ליב געהאט art, האט פארשטאנען צו דעם, ווי קען זיין. דא האט עפעס געמאכט א וואנט וואס די וואנט קלאפט עפעס נישט, ס'זיצט נישט. ביז איין טאג כאפט ער זיך, ס'מוז זיין דער טאטע האט מיר דאס געטון ווייל ער וויל מיר דא עפעס ווייזן מיט די וואנט. האט ער גערופן זיינע משרתים, געזאגט האקטס אראפ די וואנט, און פון אונטער דעם פארשטייט זיך האט מען געטראפן אלעס וואס דער טאטע האט אוועקגעלייגט פאר אים. חזל שרייבן אונז גמרות פון אגדתות, און זיי באהאלטן אונטער זיכער טייערע ווערטער, אדם הראשון געווען הויעך, מען האט אים נידריגער געמאכט. דו רבי, דו פשוט'ער מענטש, דו קוקסט עס אן, okay, נאך א גמרא, נאך עפעס, אבער דו פארשטייסט נישט באמת. דער וואס פארשטייט באמת'דיג די תורה, איינער וואס באמת פארשטייט די ווערטער פון חזל, פארשטייט וואס ליגט דא פון אונטן באהאלטן. איז פארדעם ווען מיר לערנען עס, מיר פשוט'ע מענטשן, דארפן פארשטיין אז מיר פארשטייען נישט, און פארשטייט זיך וואס חזל האבן דא אריינגעלייגט פון אונטער דעם, איז א געוואלד וואס מיר קענען ליידער נישט משיג זיין. ס'דא אזעלכע וואס ווילן מסביר זיין די שטיקל אז געווען אזוי הויעך, ווי ס'שטייט דאך די מלאכים האבן געוואלט זאגן שירה פאר אדם הראשון, ער איז געווען בצלם אלקים, איז געווען עפעס אזא נאנטקייט צום אייבערשטן, האבן זיי געמיינט אפשר דאס פאר אים דארף מען זינגען שירה. עס קען זיין דאס איז פשט אז ער איז געווען אזוי הויעך און שפעטער האט ער נידריג געמאכט געמאכט זיין עבירה, איז ער ליידער געפאלן, איז ער געווארן צו א פשוט'ער מענטש, איז האט ער פארלוירן די מדריגה. אמר רב יהודה אמר רב, האט מען געלערנט אז רבי יהודה אמר רב זאגט אונז, אדם הראשון מסוף העולם ועד סופו היה, א ענליכע געדאנק, נאר אביסל אנדערש, ביז יעצט האבן געזאגט, אדם הראשון איז געשטאנען אויפן ערד, און ער איז אנגעקומען ביז לרקיע. רבי יהודה אמר רב זאגט אונז, אדם הראשון מסוף העולם ועד סופו היה, ווען ער האט זיך אראפגעלייגט אויפן ערד, די כיפת השמים איז דאך רונדיג, so פון איין זייט ביז צום אנדערן זייט, דאס הייסט זיין קאפ איז געווען צו מזרח זייט, זיין פיס איז געווען צו מערב זייט, איז ער אנגעקומען העכער די גאנצע ערד. שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, למן היום אשר ברא אלקים אדם על הארץ, און גלייך נאכדעם שטייט, ולמקצה השמים ועד קצה השמים. וכיוון שסרח, די זעלבע זאך נאכאמאל, זאגט דער ברייתא אויך, זאגט רבי יהודה אמר רב, וכיוון שסרח, הניח הקדוש ברוך הוא ידו עליו, דער אייבערשטער געלייגט זיין האנט אויף אים, ומיעטו האט געמאכט קלענער, שנאמר ותשת עלי כפיך. נאר די גמרא פרעגט, אי הכי קשיא קראי אהדדי, לכאורה איז דא א שטיקל סתירה דא. יעדער נוצט דעם זעלבן פסוק, איינער זאגט איז געווען פון די ערד ביז אריין צו רקיע, די אנדערע זאגט פון מזרח צו מערב, so איין מינוט, איז געווען מזרח צו מערב אדער פון ערד ארויף צו רקיע? און אויף דעם זאגט די גמרא אידי ואידי חד שיעורא, באמת נישט קיין מחלוקת, אידי ואידי דאס איז איין שיעור. ואמר רב יהודה אמר רב, נאך א מימרא פון רבי יהודה אמר רב, עשרה דברים נבראו ביום הראשון, צען זאכן זענען באשאפן געווארן אויפן ערשטן טאג, דער טאג פון בריאת העולם, ואלו הן דאס זענען זיי, שמים וארץ, הימל און ערד, תוהו ובוהו, מ'וועט באלד זען וואס דאס מיינט צו זאגן, אור וחושך, ליכטיגקייט און טונקלקייט, ווי דא זעט מען טונקלקייט איז א בריאה, דאס הייסט נישט סתם די פאקט וואס ס'פעלט ליכטיגקייט דאס מאכט עס טונקל, נאר דאס איז א בריאה וואס דער אייבערשטער האט אריינגעלייגט. רוח, ומים, מדת יום, מדת לילה, די טאג האט 24 שעה. די פאקט אז ס'איז דא 24 שעה, א חלק איז נאכט, א חלק איז טונקל, דאס איז א בריאה וואס דער אייבערשטער האט געמאכט. און אויף דעם גייען מיר עס מסביר זיין די אלע צען זאכן וואס איך האב דיר דא געזאגט, לאמיר זען וואס די מקור דערפון איז. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, שמים וארץ. דכתיב אין פסוק שטייט, בראשית ברא אלקים את השמים ואת הארץ. תוהו ובוהו, ווי זעה איך תוהו ובוהו? זאגט ער דכתיב, אויך א פסוק, והארץ היתה תוהו ובוהו, דאס הייסט, פארשטייט זיך פארדעם איז דאך גארנישט געווען, נאר יעצט האב איך תוהו ובוהו, מ'וועט באלד זען וואס דאס מיינט, איז דאס פארשטייט זיך א בריאה וואס דער אייבערשטער האט געמאכט. אור וחושך, ליכטיגקייט און טונקלקייט, זאגט די גמרא אזוי, חושך, די טונקלקייט דכתיב, וחושך על פני תהום, אור, ווי ווייס איך די ליכטיגקייט, דכתיב, ויאמר אלקים יהי אור. רוח ומים, דכתיב, ורוח אלקים מרחפת על פני המים. מדת יום ומדת לילה, דכתיב, ויהי ערב ויהי בוקר, יום אחד. זע איך ווייטער די אלע זאכן זענען באשאפן געווארן אלעס אויפן ערשטן טאג. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, תנא האבן מיר געלערנט אין א ברייתא, תוהו, וואס איז דער תוהו? און אויף דעם זאגט די גמרא, קו ירוק שמקיף את העולם כולו, עפעס א גרינע line וואס נעמט ארום די גאנצע וועלט, שממנו יצא חושך, וואס פון דעם גייט ארויס די חושך די טונקלקייט אויפן וועלט, שנאמר ישת חושך סתרו סביבותיו, אין פסוק דארטן אפאר פסוקים פאר דעם רעדט מען פונעם שמים, איז פאר דעם זעט מען דארטן אז עפעס א זאך וואס נעמט ארום די גאנצע וועלט. ס'דא זאכן וואס ווילן מסביר זיין, בחוץ וואס מ'דארף נאכאמאל קלאר פארשטיין אז מיר ווייסן נישט וואס מיינט דאס קו ירוק, עפעס א גרינע line, און פון דעם קומט ארויס די טונקלקייט, מיר קענען נישט משיג זיין פונקטליך וואס דאס מיינט. אבער ס'דא אזעלכע וואס ווילן מסביר זיין אז דורך דעם האט געמאכט די אייבערשטער עפעס אזא קו ירוק וואס האט ארומגעלייגט די וועלט, אז די שכינה, די לעכטיגקייט פונעם באשעפער, די קלארקייט זאל נישט זיין אזוי קלאר אויף דער וועלט. דאס הייסט דאס מאכט טונקל די וועלט, דער מענטש דורך דעם האט בחירה. ווען דער מענטש וואלט קלאר געזען, ס'איז דא א מנהיג, ס'איז דא א בורא עולם, ער פירט און קאנטראלט יעדע ריק, און יעדע זאך וואס געשעט איז נאר על פי די בירוי, איז מענטש וואלט נישט געהאט קיין בכלל, איך האב בחירה, איך זע עס קלאר מיט מיין אייגענע חוש, דער אייבערשטער פירט זיין וועלט. האט דער אייבערשטער ארויסגעלייגט עפעס א קו ירוק, וואס אין זוהר רעדט מען אסאך פון דעם, וואס דאס געבט אונז יעצט די בחירה, דאס מאכט זאכן אויסזען איין מינוט, איז דא א מנהיג לבירה נישט דא א מנהיג לבירה, וואס טוט זיך אויף דער וועלט, דאס איז דער קו ירוק און דאס געבט אונז די בחירה וואס אונז האבן. והוא, וואס איז די והוא? אויף דעם זאגט ער, אלו אבנים המופלמות, דאס איז אזעלכע דעמב שטיינער, המשוקעות בתהום וואס האט אריינגעלייגט אינעווייניג אין תהום, אינעווייניג אין די טיפקייטן, שמהן יוצאים מים וואס פון דעם קומט ארויס וואסער, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, ונטה עליה קו תוהו, זעט מען ווייטער אז ס'איז געווען א line, א קו, עפעס א שטריך, ואבני והוא, און די שטיינער והוא. ואור ביום ראשון איברי, פרעג די גמרא איין מינוט, דו האסט מיר יעצט געזאגט זאלסטו וויסן, צען זאכן זענען געווען באשאפן אויפן ערשטן טאג, און איינס פון דעם איז געווען די לעכטיגקייט, און אויף דעם פרעגט די גמרא וואס עפעס, ואור ביום ראשון איברי? פרעג איך דיר והא כתיב שטייט דאך אין פסוק, ויתן אותם אלקים ברקיע השמים להאיר על הארץ, זע איך דאס איז געווען ווען, וכתיב ויהי ערב ויהי בוקר יום רביעי, דאס איז נאר געווען אויפן פערדן טאג, איז ווי אזוי קענסטו מיר זאגן די לעכטיגקייט איז שוין געווארן באשאפן אויפן ערשטן טאג, לכאורה אין פסוק שטייט דאך אז ס'איז נאר געווען אויפן פערדן טאג. און אויף דעם זאגט די גמרא אלא לכדרבי אלעזר, דאמר רבי אלעזר, אור שברא הקדוש ברוך הוא ביום ראשון, דער אור וואס דער אייבערשטער האט באשאפן אויפן ערשטן טאג, דאס איז אדם מצפה בו מסוף העולם ועד סופו, דער מענטש קען קוקן מיט דעם פון איין זייט וועלט אריבער צו די אנדערע זייט וועלט. נאר וואס, כיוון שנסתכל הקדוש ברוך הוא בדור המבול, דער אייבערשטער האט געזען וואס דער דור המבול גייט דא קומען, ובדור הפלגה, און ווי זיי גייען גיין אקעגן דעם אייבערשטן, וראה שמעשיהם מקולקלים, ער האט געזען זייער מעשים זענען ראטן, זענען מקולקל, עמד וגנזו מהן האט עס גונז געווען האט עס אוועק גענומען פון זיי, שנאמר וימנע מרשעים אורם. און וואס מיינט עס? צדיקים זאגן שוין וואס מיינט עס גונז געווען? ווי האט עס די אייבערשטער אוועקגעלייגט? האט עס אריינגעלייגט אין די תורה, און א מענטש וואס קען זיך עכטיג מקשר זיין מיט די תורה, ווי מיר געזען די גרויסע גדולים פון די פריערדיגע יארן, וואס האבן קען זען מסוף העולם עד סופו, זיי האבן געוואוסט זאכן וואס געשעען אויף אנדערע פלעצער. איי איך האב געמיינט ס'איז גארנישט געווארן, ס'איז נגנז געווארן, תירוץ יא, ס'איז טאקע נגנז געווארן, אבער ווי אין די תורה אינעווייניג, און דער מענטש אמת'דיג וואס היט זיך, און דער מענטש וואס היט זיינע אויגן, און ער האלט זיינע אויגן נאר פאר די תורה, און איז א מענטש בקדושה ובטהרה, קען ער זוכה זיין צו דעם אור, און דאס איז טאקע די צדיקים וואס זיי האבן זוכה געווען צו דעם. און די גמרא זאגט ווייטער למי גנזו, לצדיקים לעתיד לבוא, פאר די צדיקים לעתיד לבוא, שנאמר וירא אלקים את האור כי טוב, ואין טוב אלא צדיק, שנאמר אמרו צדיק כי טוב. יעצט כיוון שראה אור שגנזו לצדיקים, ווען דער אור האט געזען אז דער אייבערשטער האט עס אוועקגעלייגט פאר די צדיקים, מיד שמח האט זיך די לעכטיגקייט געפרייט, שנאמר אור צדיקים ישמח. און אויף דעם זאגט די גמרא באמת כתנאי, דאס הייסט דו האסט מיר יעצט געוואלט פארענטפערן, ס'איז געווען טאקע אור פון יום רביעי, דאס איז די פשוט'ע לעכטיגקייט, ס'איז דא די אור פון יום ראשון, דאס איז דער אור וואס מ'קען זען מסוף העולם עד סופו. און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן באמת כתנאי, אויף דעם איז דא מחלוקת תנאים. אור שברא הקדוש ברוך הוא ביום הראשון אדם צופה ורואה ומביט בו מסוף העולם ועד סופו, דברי רבי יעקב, זיי האבן יעצט מסביר געווען אז ס'איז דא א לעכטיגקייט, ס'איז דא א אור וואס מיט דעם קען מען זען פון איין זייט וועלט אריבער צו די צווייטע, אזוי האלט רבי יעקב, וחכמים אומרים, הן הן מאורות שנבראו ביום ראשון, דאס איז די לעכטיגקייט וואס דער אייבערשטער האט באשאפן ביום ראשון, ולא ניטלו עד יום רביעי. ער פארענטפערט עס אנדערש, און ער זאגט זאלסטו וויסן, דער אייבערשטער האט טאקע יא באשאפן אויפן ערשטן טאג לעכטיגקייט, אבער עס אוועקגעלייגט אויפן ריכטיגן פלאץ, ניטלו כאילו, דאס איז נאר געווען אויף יום רביעי, און פאר דעם האסטו נישט קיין סתירה דא, באשאפן יום ראשון, גענוצט, אוועקגעלייגט אויפן ריכטיגע פלאץ, דאס איז געווען יום רביעי. אמר רב זוטרא בר טוביה אמר רב, זאגט רב זוטרא בר טוביה אמר רב, בעשרה דברים נברא העולם, מיט צען זאכן איז די וועלט באשאפן געווארן, בחכמה, בתבונה, תבונה מיינט א insight, כאילו איך קען טיפער פארשטיין, בדעת, בדעת, עפעס א שטארקע פארשטענדניש, ובכח, ובגערה, עפעס א מורא'דיגע rebuke, ובגבורה, עפעס א מורא'דיגע שטארקייט, בצדק, ובמשפט, בחסד, וברחמים. ווי ווייטער איז נישט א זאך וואס מיר קענען פונקטליך פארשטיין, עס האט שייך צו די עשר ספירות, אבער ווייטער לאמיר עס פשוט טייטשן די ווערטער, אז דער אייבערשטער האט געמאכט די וועלט מיט די צען מידות, בחכמה, בתבונה, בדעת, בכח, בגערה, בגבורה, בצדק, במשפט, בחסד וברחמים. און אויף דעם גיי איך דיר יעצט ברענגען אויף יעדע איינס א פסוק, וואס דו קענסט זען ווי איך זע דאס אינעם פסוק. בחכמה בתבונה, דכתיב, השם בחכמה יסד ארץ, דער אייבערשטער מיט חכמה האט אוועקגעשטעלט די וועלט. כונן שמים בתבונה. האט עסטעבלישט די שמים מיט מורא'דיגע תבונה, מיט א מורא'דיגע תבונה, א פארשטאנד. בדעת, ווי זעה איך דאס אז דער אייבערשטער האט גענוצט דעת און האט אריינגעלייגט דעם כח פון דעת אין די וועלט? דכתיב, בדעתו תהומות נבקעו, אז מיט זיין מיט זיין דעת איז די תהומות האט ער אויסגעקלייבט, האט ער געמאכט די לאך כאילו דארטן וואס ס'דארף זיין די תהומות. בכח ובגבורה, דכתיב ווי עס שטייט אין פסוק, מכין הרים בכוחו, דער אייבערשטער לייגט אוועק די בערג מיט א מורא'דיגע כח, נזר בגבורה, אז ער האט זיי נזר געווען מיט גבורה, כ'ווייס די ארטסקרול טייטש איז girded מיט גבורה. בגערה, די לשון גערה, ווי זעה איך די מידה? און אויף דעם זאגט גמרא דכתיב, עמודי שמים ירופפו, אז די די עמודי שמים האבן געציטערט, ויתמהו, און זיי זענען געווען astonished, מגערתו, פון די מורא'דיגע rebuke וואס דער אייבערשטער האט געהאט. בצדק במשפט, דכתיב, צדק ומשפט מכון כסאך, זאלסטו וויסן אז צדק און משפט, דאס איז די foundation פון דיין כסא הכבוד, בחסד וברחמים דכתיב, זכור רחמיך ה' וחסדיך כי מהעולם המה. איז ווייטער זעה איך אין אלע פסוקים וואס דאס אלעס באציט זיך אויף בריאת העולם, און איך זעה דאס איז די מידות וואס דער אייבערשטער האט גענוצט צו גייען מאכן די וועלט. און דאס איז וואס הרב דאס הרב זוטא בר טוב האט אונז געזאגט, אז בעשרה דברים נברא עולם מיט די צען זאכן איז די וועלט באשאפן געווארן. ואמר רב יהודה אמר רב נאך א מימרא זאגט רב יהודה אמר רב, בשעה שברא הקדוש ברוך הוא את העולם, ווען דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, היה מרחיב והולך, האט ער פשוט expanded און געלאזט expand ן די וועלט, כשתי פקיעי ששתי, אזוי ווי צוויי balls וואס וואס א פאדעם איז ארומגעבינדן אויף דעם, און ס'הייבט זיך אן צו צו עפענען, און ס'הייבט אן צו פארן און צו פארן, עד שגער בו הקדוש ברוך הוא, ביז דער אייבערשטער האט זיך כאילו געשטארקט אויף דעם, והעמידו האט עס אפגעשטעלט, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, עמודי שמים ירופפו, אז די עמודי שמים האבן געציטערט, ויתמהו מגערתו, און זיי כאילו זיי האבן זיך כאילו זיי האבן זיך געווען מורא'דיג astounded, astonished, פון די גער, כאילו ווי די אייבערשטער האט כאילו ווי די אייבערשטער האט געסטאפט אז עס זאל זיך ווייטער נישט אויסציען. והיינו דאמר ריש לקיש, דאס ריש לקיש האט געזאגט, מאי דכתיב ואני קל שדי, ווען דער אייבערשטער זאגט אונז איך בין דער קל שקי, און אויף דעם זאגט ער אני הוא שאמרתי לעולם די, איך בין דער וואס האט געזאגט פאר דער וועלט עד כאן, דאס איז דיין גרעניץ, ביז דא זאלסטו גיין, עד כאן מער ווי דאס זאלסטו נישט ווייטער גיין. אמר ריש לקיש, זאגט ריש לקיש, בשעה שברא הקדוש ברוך הוא את הים, היה מרחיב והולך, ווען ער געמאכט דעם ים, איז עס אויך געווען די זעלבע זאך, אז פשוט ס'איז געווארן מער און מער וואסער, עד שגער בו הקדוש ברוך הוא, ביז דער אייבערשטער האט אים געסטאפט, ויבשו האט אים אויסגעטריקנט, שנאמר, גוע בים ויבשהו, וכל הנהרות הרחיב. הרחיב. זאגט די גמרא תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, בית שמאי אומרים בית שמאי זאגן, שמים נבראו תחילה, די גמרא גייט אונז ברענגען א מחלוקת צווישן בית שמאי און בית הלל, וואס איז געווען די סדר פון די בריאה, איז בית שמאי זאגן אונז, שמים נבראו תחילה, ואחר כך נבראת הארץ, איז שפעטער געווארן באשאפן די ערד, דאס הייסט, דו ווילסט וויסן וואס איז געקומען ערשט, שמים און שפעטער ארץ. און איך בין דיר ברענגען א ראיה, שנאמר, אזוי שטייט אין פסוק, בראשית ברא אלקים, אין אנהייב, אזוי טייטשט ער דאס, האט דער אייבערשטער באשאפן ערשט את השמים, און שפעטער ואת הארץ, און שפעטער די ערד. זעסטו דאך זייער קלאר פונעם פסוק, ערשט איז געווען שמים, און שפעטער איז געווען ארץ. ובית הלל אומרים, בית הלל זאגן, ארץ נבראת תחילה, ערשט איז געווארן באשאפן די ערד, ואחר כך שמים, שפעטער איז געווארן באשאפן די הימל. און איך וועל אויך ברענגען א פסוק, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, ביום עשות ה' אלקים ארץ ושמים, ערשט האט ער געמאכט ארץ, און שפעטער האט ער געמאכט שמים. איז מפרשים זאגן שוין, אז בעצם זעט מען אין דעם דא די מידה פון בית שמאי און מידה פון בית הלל. שמים וואס איז נארמאל מידת הדין, ארץ וואס איז מער מידת רחמים, איז בית שמאי קומט און זאגט זאלסטו וויסן, די ערשטע זאך וואס דער אייבערשטער האט געמאכט געווען שמים, מידת הדין, שפעטער קומט מידת רחמים, און פארקערט זאגט בית הלל זאלסטו וויסן ניין, און דאס איז געווען זייער פערזענליכע מידה אויך, ערשט קומט מידת רחמים, און שפעטער קומט מידת הדין, איז דאס נישט נאר סתם א מחלוקת צווישן בית שמאי און בית הלל למעשה וואס דער אייבערשטער האט ערשט געמאכט, נאר דא זעט מען די מציאות, זיי האבן געהאלטן וואס איז די כח, וועלכע מידה איז וואס מען דארף ערשט נוצן, קומט ערשט מידת רחמים צו ערשט מידת הדין, און דאס איז טאקע געווען די וועג ווי זיי האבן זיך אויפגעפירט א גאנץ לעבן, דער מיט מער מידת הדין, און דער מיט מער מידת הרחמים. איז אמרו להם בית שמאי לבית הלל, אמרו להם בית הלל לבית שמאי, בית הלל זאגט צו בית שמאי, לדבריכם, איך פרעג ענק אזוי, ענק בית שמאי האלטן דאך אז שמים געווארן ערשט, און שפעטער האט מען געמאכט די ערד, פרעגט ער אזוי, אדם בונה עליה ואחר כך בונה בית? שטעל דיר פאר א מענטש וואס גייט בויען א הויז, ערשט גיי איך בויען דעם צווייטן שטאק, אה אונטן, דאס העט מען בויען שפעטער, קען מען דען עפעס בויען אזוי א הויז? א הויז מוז איך בויען ערשט פון אונטן, און שפעטער אז איך האב געמאכט די ground קען איך מאכן נאך א שטאק, אבער צו גיין בויען ערשט דעם צווייטן שטאק שפעטער פון אונטן דאס גייט דאך נישט. ווי ווייס איך אז דאס ווערט אנגערופן א צווייטע שטאק לשמים? אויף דעם זאגט ער שנאמר שטייט דאך אין פסוק הבונה בשמים עליותיו ואגודתו על ארץ יסדה, זעה איך כאילו אז די שמים דאס איז כאילו די צווייטע שטאק, און פון דעם טענה'ט בית הלל צו בית שמאי, וויאזוי קענסטו זאגן מען האט ערשט געבויט שמים, דאס איז די צווייטע שטאק, ערשט דארף איך בויען ground און שפעטער קען איך מאכן דעם ערשטן שטאק. אמר להם בית שמאי לבית הלל, זאגט בית שמאי צו בית הלל, לאמיך ענק פרעגן, לדבריכם, אדם עושה שרפרף, א מענטש מאכט עפעס א stool פאר די פיס, דאס הייסט נארמאל איז דא אזא בענקל, און ס'איז דא א stool וואס מ'קען ארויף לייגן די פיס אויף דעם, און אויף דעם פרעגט ער, אדם עושה שרפרף ואחר כך עושה כיסא, דער מענטש מאכט ערשט דעם בענקל פאר די פיס און שפעטער מאכט ער דעם בענקל אליינס. נארמאל דער מענטש מאכט א, דער מענטש וואס מאכט א בענקל, מאכט ערשט א בענקל, און שפעטער איז געענדיגט די בענקל, אה ווייסט וואס לאמיר נאך מאכן אזא קליינע בענקל וואס איך קען ארויפלייגן מיין פיס אויף דעם, אבער דאס איז די סדר. ווי ווייס איך טאקע אז דאס איז די סדר, ווי ווייס איך טאקע ווי דאס ווערט אנגערופן, זאגט ער שנאמר כה אמר ה', שמים כסאי, שמים איז מיין בענקל, והארץ הדום רגלי, און די ארץ איז נאר מיין footstool, און פאר דעם זאגט בית שמאי, יא דו ביסט הילף לפי דיר קלאפט עס אויך נישט, כאילו לפי דיר דאס איז דאך נישט די סדר וואס מען בויט, און אויב אזוי פרעג איך דיך אויכעט, ווי אזוי האסטו עס פארשטאנען? איז למעשה קומט חכמים וחכמים אומרים, זה וזה כאחת נבראו, ביידע זענען געווארן באשאפן צוזאמען, שנאמר, אף, ידי יסדה ארץ, וימיני טפחה שמים. און זאלסטו וויסן, קורא אני עליהם, יעמדו יחדיו, דער אייבערשטער זאגט, איך רוף זיי, קום לאמיר זיך אויפשטעלן צוזאמען. און פאר דעם זאג איך חכמים זאלסטו וויסן, עס איז נישט דא איין זאך וואס איז געווארן ערשט און שפעטער דאס, סיי שמים, סיי ארץ, ביידע זענען געווארן באשאפן צוזאמען. נאר די גמרא פרעגט ואידך מאי יחדיו? לכאורה בית שמאי בית הלל, וואס מיינט דא די יחדיו? לכאורה די פסוק זאגט אונז דאך טאקע זייער קלאר אז ס'איז געווארן באשאפן צוזאמען, קומסטו זאגסט שמים איז ערשט, קומסטו זאגסט ארץ ערשט, למעשה אין פסוק שטייט דאך יחדיו. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, זיי האבן פארשטאנען דלא משתלפי מהדדי אז זיי זיי slip ן נישט אוועק איינער פונעם צווייטן, דאס הייסט שמים בלייבט אויפן פלאץ ארץ בלייבט אויפן פלאץ צוזאמען, ביידע, זיי איינער פארט נישט אוועק פונעם צווייטן. יעצט ווי ווייס איך ווער איז געווארן ערשט באשאפן? אויף דעם זאגט בית שמאי איך האלט שמים, און בית הלל זאגט ניין ערשט ארץ. נאר למעשה פרעגט די גמרא קשיא קראי אהדדי. לכאורה שטיקל סתירה דא צווישן בית שמאי און בית הלל, ווייל יעדער איינער האט א פסוק געברענגט צו זיך, און למעשה קיינער האט נישט פארענטפערט דעם אנדערענס פסוק. און אויף דעם זאגט די גמרא, אמר ריש לקיש, זאגט ריש לקיש, ס'איז דא עטליכע וועגן ווי מ'קען עס פארשטיין. אלץ זאגט ריש לקיש זאלסטו וויסן, איך האב א אייגענע מהלך, כשנבראו ברא שמים, ואחר כך ברא ארץ. באמת ווען מ'האט זיך באשאפן, איז ערשט געווארן באשאפן שמים און שפעטער ארץ. און דאס שטייט טאקע אין פסוק, בראשית ברא אלקים את השמים ואת הארץ. וכשנטה נטה ארץ ואחר כך נטה שמים. למעשה ווען דער אייבערשטער האט עס אוועקגעלייגט אויפן פלאץ, האט ער ערשט געלייגט ארץ און שפעטער געלייגט שמים, און דאס שטייט טאקע אין פסוק ביום עשות. און דאס שטימט זייער גוט לפי בית שמאי, וואס בית שמאי זאגט אונז זאלסטו וויסן, ס'איז געווען שמים און שפעטער ארץ, און טאקע די צוויי פסוקים זענען נישט קיין סתירה, ווייל ערשט האט ער באשאפן, אבער שפעטער אוועקגעלייגט, דאס האט ער געלייגט שפעטער ארץ. למעשה, לפי בית הלל ענטפערט דאס גארנישט, ווייל לפי בית הלל ווייטער, וואס זאלן ענק זאגן? ענק זאגן דאך אז די ערשט געווארן ערשט באשאפן, אבער למעשה די תורה זאגט אונז דאך יא בראשית ברא אלקים את השמים ואת הארץ. און פארדעם בית הלל טייטשט די פסוק אביסל אנדערשט. און די גמרא האט עס אזוי קלאר פארשטאנען, פאר דעם דארף מען בכלל נישט האבן קיין הסבר אויף שיטת בית הלל. נאר בית הלל זאגט אונז, בראשית ברא אלקים את השמים ואת הארץ, איז נישט אז דער אייבערשטער האט אין אנהייב באשאפן שמים וארץ, נאר ס'מיינט בראשית, אין אנהייב ווען דער אייבערשטער האט באשאפן שמים וארץ, האט ער געמאכט כך וכך וכך וכך, אבער נישט וואס איז געווען ערשט, וואס איז געווען ערשט? אה, זאגט בית הלל, איך האב דיר געברענגט א פסוק, וואס דער פסוק האט שוין פריער געזאגט, ביום עשות ה' אלקים ארץ ושמים, ערשט געווען ארץ און שפעטער געווען שמים. און א בראשית ברא איז בשעת ווען ער האט באשאפן, וואס האט ער באשאפן שמים וארץ, האט ער געמאכט כך וכך, אבער נישט אז די פסוק וויל אונז זאגן די סדר וואס איז געווארן ערשט באשאפן, פאר דעם האב איך א הסבר סיי לפי בית שמאי און סיי לפי בית הלל, האט יעדער איינער ווי אזוי פארענטפערט די סתירה אין די צוויי פסוקים.